Taurus Airsoft tabanca modeli. Full metaldir. 120 metre bölü saniye çıkış hızı, gayet yüksek bir çıkış hızı. 580 gram. Bu şekilde kutusu. Şöyle bir göz atalım modele. Evet. Bu şekilde. Metal ağırlığı, ele oturması gayet güzel. Çıkış hızı yüksek bir model. Beğenilen bir tasarım. Kolayav.com web sitemiz üzerinden ürünü inceleyebilirsiniz. On adet tüp, 800 tane mermi hediye ediyoruz yanında. Sitemiz üzerinden ürünü inceleyebilirsiniz. Bu şekilde şarjörü, tüp yerleştirme alanı. Bu şekilde. Güzel bir model.